caux jienv mangc oc. Yie mbuo mingh mangc wuom yiemx ga'naaiv deix dorngx yiemx jienv naaiv naaiv. Nduov ndau laangh hlen naaiv, laangz gu'nyuoz mv zeiz laangh hlen nor. Yiem yie mbuo biauv-ndiev hnangv naaiv, yiemx nzengc, yiemx biauv nzengc naaiv. O, yiemx janx nyei biauv nzengc loh. Yiem ndau yie mbuo biauv-ndiev hnangv oc. Yie mbuo yiem Chau Faengx Bung naaiv, ninh mbuo yiem ndiev Maengx Bung naaiv. Ndau jauv-hlen yaac yiemx, wuov Maengx Bung yaac janx nyei biauv yaac yiemx. Naaiv daaih yiemx jienv gan jienv mingh oc. Naaiv yiemx janx nyei biauv loh. Naaiv yiem yie mbuo njiec daaih deix hnangv oc. Mangc gaax naaiv, naaiv California deic muov senc oc. Wuom yiemx, wuov yietc norm dorngx yiemx deix, haaix ndau komv haaix ndau komv ninh daaih yiemx jienv mingh aqv. Deix naaiv yiemx naaiv, deix yiemx janx nyei biauv naaiv. Deix yaac yiemx jienv naaiv janx nyei laangh hlen naaiv. Yiemx oc, ninh mbuo yungz yungz nyei dorngx wuov, yiemx jienv janx nyei biauv loh. Mv bung yaac yiemx, mv bung yaac yiemx oc. Daaih naaiv yiem njiec ndau komv deix, deix dorngx daaih yiemx oc. Deix dorngx yaac yiemx jienv, yiemx diqv dien diqv dien hnangv se mv sic ndongc haaix camv. Mangc gaax norm dorngx yiemx daaih nduov taux janx nyei biauv mingh naaiv. Yietc hlang dien nor ninh se mv yiemx aiv nor ninh daaih yiemx jienv naaiv oc. O, mienh muoz bieqc daaih caux jienv mangc oc. Naaiv Merced, California deic. O, wuom buangv ndau zuov dangh, aav dangh daaih mangc ga'naaiv. Wuom aav dangh ndau ndau maaih diuh ndoqv nor. O, zih hlaax saeng-10, 2023. Naaiv dongh wuov zanc yie mbuo daaih nzaaux sin wuov diuh ndoqv wuov. Ih hnoi yie mbuo taux naaiv daaih ga'naaiv buangv gau mangc ga'naaiv. Gengh se ngoic yangh nyei buangv mouh nzengc cuotv ndiev. Wuov ndiev bung wuov ndoqc kuv. Wuov zanc yie mbuo nzaaux sin yiem mv deix dorngx, gaax ih zanc buangv nzengc ga'naaiv. O, naaiv gengh se duih i yietc norm leiz-baaix hnangv, ninh haih hnangv nor ndongc naaiv aqv. Gaax ndau ndiangx yiem naaiv a'nziaauc dorngx naaiv, janx heuc porngv nor, yie mbuo yiem naaiv zoux lai-hnaangx nyanc ziqv orv nyanc yiem mv deix dorngx naaiv. Mba'hnoi wuov lungh yuoqv lungh dangh wuov daaih nziaauc yiem naaiv naaiv. Gaax ih zanc naaiv ndiangx ndortv njiec daaih ndapv jienv, mv gaengh daaih fioux janx corc zorqv hlaang ndo nzoih ndau hnangv. O, gengh se norm deic-bung naaiv mv duih mbiungc yaac gorngv duih nqaai gau dorh lorng nyei orqc. Nzoih duih daaih yaac za'gengh se mangc gaax naaiv, wuom buangv mouh nzengc, buangv i bung nzengc daaih cuotv daaih. Mv bung aeqv, ndoqc kuv, faaux mangc mv bung aeqv, ndoqc nyuonh. Bieqc wuov jiex wuov, ndoqv yiem wuov jiex bung cuotv daaih. Mv dangh naaiv yaac juangv normh yaac biouh nzengc aqv, ndiangx yaac ndiangx hnangv ndiangx-nqaai nor, mv baac zien nor ninh se nyiemz nyei, ih hnoi ninh aengx cuotv normh aqv orqc. Naaiv mangc bieqc wuov jiex bung. Naaiv wuov zanc naaiv dorh lai-hnaangx daaih hietv jienv deix die yiem naaiv nyanc, yiem naaiv nziaauc, muonh nyei. Mv baac ih hnoi taux daaih mangc gaax naaiv, wuom buangv mouh nzengc. Gengh se ndongc norm deic-bung baengh hnangv orqc. Baengh cuotv mingh wuom yietv cuotv hnangv daaih buangv nzengc aqv. Yie daaih ziux diqv dien daaih, mienh muoz caux jienv bieqc daaih juangc jienv mangc oc. Naaiv se yiem California deic, jangx yiem wuov jiex cuotv biauv-hlen wuov yietc dorngx ziux dien dien daaih taux mv ndiev daaih ziux yiem naaiv, ziux mv norm dorngx, a'nziaauc dorngx. Naaiv ih hnoi lungh yuoqv lungh nor, yie mbuo yaac zuqc aengx daaih naaiv nziaauc aqv, daaih naaiv nzaaux sin aqv orqc. Lungh yaac hmatv jieqv nyei. Daaih dangh hmuangx deix naaiv aengx duih mbiungc aqv, mv baac cuotv mv hitv naaiv se cuotv diqv dien nyutc, buatc nqaengc dien nyei, buatc dien mba'hnoi nyei, buatc dien mba'hnoi nyei, dangh hmuangx nor. Gunv hmuangx naaiv ninh gunv mbueiz, mangc mv buatc aqv. Ndau maaih dien wuom yiemx jienv ndau hnangv orqc, mv deix dorngx naaiv dingh cie nyei dorngx. Dingh cie yiem naaiv mingh taux ndiev mingh, wuov dauh janx mingh loh. Dingh cie yiem naaiv. Mbuo daaih nor zorqv cie dingh jienv deix dorngx nziaauc, zanc aeqv, juangv daaih mv maaih mienh daaih aqv. Gaux ndiangx ndortv ndau haaix ndau yaac ndortv zengv jangv nyei norm porqv naaiv. Ga'naaiv ndiangx ndortv ndau haaix ndau yaac ndortv daaih, ninh mbuo daaih gaengh daaih fioux. Zuov ih hnoi hlorngx mingh naaiv, ninh mbuo se daaih fioux. Deix maaih norm wuom-kongv nor, wuom yiemx jienv, janx yungz ngongh oc, janx yungz ngongh oc, gaax ngongh jieqv nzengc wuov, ngongh, janx yungz ngongh daaih. Ih zanc naaiv wuom aengx cuotv daaih, ngongh jieqv nzengc wuov. Naaiv yuonh haic, baengh haic, ga'naaiv ndau bung jauv-hlen yaac yiemx jienv. Gaux huaav ngongh camv gau, janx nyei ngongh aqv. Dongh yiemx fai yiemx, yietc norm dorngx yiemx deix. Deix yaac maaih dien ndoqv, maaih diuh ndoqv, wuom porv porv nyei njiec wuov ndau. Wuov hnoi wuov douc wuov mborngz nqaiv nyei, mv maaih miev nyanc, wuov douc nyiemz deix daaih aqv. Janx bungx ninh mbuo ngongh cuotv daaih nyanc mangc ga'naaiv. Ngongh camv gau, ndau wuov. Saa saa maaih deix, saa saa maaih deix. Mv bung yaac maaih nyei, mv bung yaac maaih. Mv baac mv ndongc haaix, mv ndongc mv bung camv. Mv bung naaiv geh jauv-hlen naaiv yiem camv gau mangc ga'naaiv bungx jienv. Ninh mbuo duqv deix miev nyanc aqv oc. Baengh haic oc. Naaiv ga'naaiv naaiv aav lamh taux yie mbuo laangz loh. Wuov maengx wuom yiemx wuov, wuov maengx wuom yiemx jienv wuov. Naaiv yie mbuo yangh wuov haav bung laangh hlen daaih, mv zuqc naaiv yangh bung laangh hlen nzuonx. Wuov maengx wuom yiemx jienv wuov maengx loh. Aav lamh taux yie mbuo nyei laangz aqv. Ga'naaiv, naaiv baengh gau, jauv-hlen daaih dongh dorngx fai dorngx maaih wuom nyei. Wuom hnangv mbuo deic-bung wuov cuotv loc daaih wuov. Ninh haaix bung ndau aiv ninh yaac mingh haaix bung, ndau hlang haaix bung ninh yaac mingh, ninh hnangv nor mingh naaiv. Deix yiemx jienv deix loh naaiv. Ndau, haaix ndau haaix ndau yaac la'guaih komv deix dorngx wuov yiemx jienv. Yaac aav lamh taux yie mbuo nyei laangz aqv, aav dangh taux jienv maengx laangz mangc gaax ninh yiemx haaix deix dorngx oc. Deix yie mbuo ih hnoi niouv jienv cie daaih youh mangc dangh ndau laangh hlen gaax nor. Haaix ndau buatc yiemx jienv naaiv. Mv diuh jauv a'cingx wuov jiex gorn wuov, a'hmuangx wuov jiex jauv-kuv bung wuov, nduov haiz gorngv wuom yiemx camv nyei nor, ih hnoi miev dauh dangh mingh mangc gaax. Ndau jauv-hlen yietc yiemx deix yiemx deix nor, yaac mv sic ndongc haaix camv oc. Ga'naaiv gaax jauv zaqc gorngv mangc gaax naaiv. Jauv-hlen haaix ndau buatc yiemx jienv deix, yiemx jienv deix nyei. Caux jienv yie mbuo bieqc daaih mingh mangc oc. Naaiv taux laangh hlen loh. Dangh mv nangc lauh taux wuov ndie-biauv aqv, norm domh ndie-biauv wuov, hoh morz wuov. Ninh naaiv jauv-hlen naaiv wuom daaih yiemx jienv, yiemx jienv mingh nyei naaiv. Naaiv wuov zanc naaiv mborngz nqaai nyei, mv maaih ndoqv. Ih zanc naaiv cuotv duih mbiungc daaih, ninh hnangv nor cuotv dien dien taux. Ndau maaih guanh ngongh camv nyei, yie naaiv nyanc miev naaiv. Ninh mbuo duqv mieh nyiemz nyanc aqv. Lungh yaac duih mbiungc daaih, wuom yaac yiemx daaih, ninh mbuo duqv deix wuom hopv yaac duqv miev nyanc. O, naaiv janx-laangz naaiv, naaiv janx-laangz wuov. Yie mbuo nyei ndie-sai yiem mv deix dorngx duqv yiemx zuqc ninh biauv, mv bei mv zuqc, mv bei mv hiuv, yaac mv korv ninh naaiv yiemx jienv laangz loh. Mv deix dorngx aqv, laangz aqv, janx yangh yinh baeqc nyei dorngx mv deix naaiv. Naaiv ndau wuov, yie mbuo nyei ndie-sai yiem naaiv duqv 30 hnyangx aqv. Ninh yiem wuov qaqv maengx. O, mv deix yiemx taux biouv-gorn mi'aqv naaiv, yiemx taux wuov. Naaiv taux jauv daaih loh, yiem taux jauv-hlen daaih loh. O, meih mingh dunc deix. Naaiv yiem taux ndau jauv-hlen daaih mv bung gengh yiem camv haic muangx. Buatc ninh mbuo ziux daaih wuov dongh mv bung aqv. Naaiv jaa mv duqv yietc deix njiec, jaa nor njiec nor daaih buangv aqv orqc. Jaa mv duqv yietc deix aqv. Yiem jienv deix Janx nyei biauv loh naaiv. Yiem jienv Janx nyei gaengh ndaangc aqv. Ndau mv norm naaiv horqc dorngh wuov high school nyei, high school nyei horqc dorngh yiem ndau mv norm naaiv, biauv siqv nyei naaiv. O, naaiv jauv-hlen haaix ndau yiem jienv weqv. Yiem bieqc diqv dien Janx nyei, Janx yie buonc wuov bieqc biauv. Bung jauv-hlen yaac yiem jienv naaiv. Ndau deix zengv ndo nyei oc. Yie mbuo nyei ndie-sai yiem wuov maengx nor, ninh nyei biauv yiem wuov maengx nor. Naaiv aav lamh taux wuov, mv norm naaiv wuov horqc dorngh. Naaiv yie hnangv nor mangc mv buatc naaiv, yie ziux naaiv ninh torngv jienv, torngv jienv mangc mv buatc. O, haaix ndau yiem mv bung naaiv gengh yiem camv haic weih mangc gaax naaiv. Mv bung haaix ndau yiem camv gau mangc gaax loh naaiv. Nor yiem jienv. Mv bung hmuangx haiz gorngv yiem naaic ih hnoi mv baac haiz gorngv yiem naaiv mingh wuov jiex wuov douc wuov huaav douc haiz gorngv yiem naaic. Yiem mv deix dorngx naaiv se leih go deix yie mbuo nyei orqc, norm dorngx mv bung naaiv. Naaiv wuom pou-pou nyei taux mv ndau daaih naaiv. Yiem taux mv ndau daaih. Wuov jiex buatc mv dien louh wuov domh ndie-biauv wuov. Yie mbuo Merced mienh nyei domh ndie-biauv wuov dongh mv norm. Ga'naaiv yiem jienv naaiv naaiv. Naaiv yiem, yiem naaiv ndie-biauv, yiem naaiv hungh morz ga'ndiev naaiv yiem jienv aqv. O, a'hmuangx daaih haiz gorngv mv diuh jauv yiem ndaauv haic nor, ih hnoi daaih mangc jauv-mbu'ndongx naaiv mv yiem aqv, jauv-hlen daaih yiem jienv nyei orqc. Ga'naaiv wuom yiem jangv nyei oc. Ndau Janx nyei biouv-deic yaac yiem jienv. Naaiv yiem yie mbuo wuov daaih nor, 10 นาที nyei dorngx. Norm domh ndie-biauv, domh ndie-biauv aqv yie naaiv. Wuom mbuox mbiamv. O, yiem ndo nyei oc. Laengz zingh Tin-Hungh nyei norm ndie-biauv se wuom mv yiem. A'jang ndiev maengx douc yiem hnangv. Mv norm naaiv domh ndie-biauv. Mv norm se mv yiem naaiv baengc mienh camv. Gong-mienh yaac camv yiem mv norm dorngx oc. Aengx faaux jienv maengx bung aengx yiem deix nyei mv baac mv yiem camv aqv. Wuov ndiev bung gauh yiem camv. Norm video yie ziux nzengc njiec mbuoqc naaiv aqv. Laengz zingh aqv. Dieh hnoi mbuo aengx buangh gaanv nqaang oc. Baengh orn. Yie ziux nzengc njiec mbuoqc naaiv aqv. Yie mbuo yaac nzuonx aav lamh taux biauv aqv.